Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin hadamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabil azizil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Amma ba'du. Hadratil mukarramun, para alim, para ulama, sebagian ulama ulama, wabil khusus al-mukarram Kiai Maimun Baisuni, sebagian ulama ulama, al-mukarram Kiai Haris Nawawi, sebagian ulama ulama, Bapak DPRD Bapak Ismail Esahi, sebagian kaula amul jaki, bisa bini sekeluarga, sebagian kaula amul jaki, kepada desa Hulai beserta perangkat-perangkat ekor, sebagian kaula amul jaki, hadirin para undangan sepuh saranganom, sebagian kaula amul jaki, lakong bimbing dari kaula sang ajunan catega. Untuk bagi kita sabar kepada Allah Subhanahu wa taala, kalaban talafut alhamdulillahirabbil alamin. Sekali mahfudan kaula sarajun satega bisa pol-pol terpisah bagi dalam tempat kadito dalam rangka selamat epon selamatkan atas pernikahan anak putra kaula yang kadito Rian Bagas Ahmad, putra Bapak Ahmad, sarang ibu Sameati, sarang Raji Epon Nurul Khalifah Wilanda, putri dari Bapak Rustamaji, sarang ibu Hamidah. Melamu ke Allah Subhanahu wa taala pernikahan segi guru ya kat nikah sareng Allah Subhanahu wa taala epatati akad nikah sakinah mawaddah warahmah sekalian Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat beserta salam Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Satrasepon badan kaula minat kabakil pamator dari Bapak Ahmad serang Ibu Samiati dari Kelurahan Bukit Pamekasan. Pertama putan kaula nantuk dekati sapulai kampung batas kadito namung ngaturake salam takdim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satrasepon putan kaula berangkat dari Kelurahan Bukit dekati sapulai kadito tangtona putan kaula asarang babinian sekali mababinian kadito abi tambi aon nyoon oda babengi ba namong seesoon babinian kadito tak sabertena namong putan kaula mohon dengar pisan bini sebenarnya dito terima aki tota aki selenaki bin sambin putan kaula panikah sedari Kelurahan Bukit. Satrasepon putan kaula masraki anak-anak putan kaula sekali mah anak putan kaula kang dito sama epon Dian Bagas Ahmad baca putra guna orang sekolah ngalaing ke sumur tapto kulaku muanambi anak putra kaulah yang Bagas Ahmad kadito cakep aki anak mentoh tapi anggap aki anak tibi
Melana kak dito anak badan kau lebat kebat kak dito belum pernah abini teti minta bimbingan dia kebisan bini kong langkong dia para alim ulama sebadai kak dito tempat kangkui bimbingaki anak badan kau lebat dito kangkui paloros dia kacerena Allah subhanahu wa ta'ala kak dito dan jalan ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Seterusnya pun Boten Kaula selaku wakil bawator dari Bapak Rian Bagas Ahmad. Pertama Boten Kaula betul-betul pula orang sekolah ngalak bungah kabedesa mata kompor bah langsung meto. Boten Kaula bunga sesangat antoh karena nulul Khalifah Wilanda Ambon Ega Manto. Seterusnya pun manapi Boten Kaula sesarengan dapat nangtung dekat disafulai tojuk lagi dekat itu tempat adi kekaneroan kesalaan tengka pola Boten Kaula tak langkong Boten Kaula sesarengan selaku ketua rombongan Boten Kaula tak langkong nyona sepora sesubung batusya seterusnya pun manapi Boten Kaula dari tebu baca kesalahan tak langkong nyona sepora sesubung batusya sekali itu tebu dari Boten Kaula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.